G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. A viˉ a nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn a ciˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. A suh teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ tuˬ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve hkaoˍ awˬ hk'aw lo le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ hehnˇ jaˇ ve venˇ lonˉ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve le, California awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn chi ve hk'aˬ hk'e te awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ, a viˉ a nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a hk'e le ca hpehꞈ la ve maˇ heˆ le. Mvuhˇ goˇ htaˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇ kaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a viˉ a nyi htaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ lawn chi maˍ laˇ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le. A viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi ve htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A hk'e le, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh aˬ miˍ ca toꞈ ve maˇ heˆ aw le. Nawˬ hui htaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ lawn chi ve maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. A suh htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ laiˉ pawˆ maˍ piˇ taˍ ve, chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ tuˬ ve, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh, miˬguiˬ chi ve luˬ sheˆ tuˬ ve, yawˇ hui uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˇ maˬ ngaˇ maˬ hk'e, awˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ hk'e maˍ piˇ taˍ ve yoˬ le, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e le, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve chi htaꞈ yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ, a viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ chi ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ maˬ k'oˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ maˇ jaˇ awˬ lawn, miˬguiˬ chi chehˇ maˇ hpehꞈ la awˬ lawn, chaw yaˇ maˇ jaˇ leh luˬ sheˆ jaˇ law k'oˆ leh, miˬguiˬ chi ve chaw maˇ maˇ suh tuˬ, yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ teh leh te chehˇ ve yoˬ. A suh htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yawˇ hui teˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'aˬ ma ceh leuˉ piˇ tuˬ ve oˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maw piˇ taˍ peuˬ le. A suh leh meuˇ teˇ pawˆ maˍ piˇ-a htaˇ, hk'e te leh yawˇ hui jehˬ daꞈ leh te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Uˉ peˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ tiˉ pehˍ g'a ve k'oˆ leh le, 100 mvuhˇmiˬ hpaˆ chi ve htaꞈ kaꞈ ha lehˬ leh, saiˉ htuˇ leh yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ leh te-a k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve le. Chaw htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ tiˉ pehˍ ve. Hk'e k'o, yawˇ hui te ve aˬ htoꞈ ma le, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ a naˬ teˇ hpaˍ le, Covid teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve mehˍ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha ve hpawˇ kaꞈ yawˇ hui geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te le. Teˇ pawˆ Covid a naˬ teˇ hpaˍ, naˬ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ juˆ faˍ ve naˆ tsuhˇ vaccine k'oˆ leh yawˇ hui te tawˆ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ ve le. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve hk'awꞈ shehˉ g'a suh chehˇ ve k'oˆ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ peuˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ca shawˍ k'o, teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ ma ca suh chehˇ leh naˍ le. Chi ve pa taw chi kaꞈ yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui mawˬ htaˇ, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ti laiˉ kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ kuiˉ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'aw hk'a dehꞈ ca nyi k'o, shu maˇ heˆ le. Yawˇ hui te chehˇ ve, yawˇ hui g'aꞈ buiˆ g'aꞈ caꞈ leh, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ kuiˉ tuˬ ve, yawˇ hui maꞈ hkui maꞈ naˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ ga piˇ leh, oˇ hk'e te leh te shuˍ shaꞈ leh, chaw htaꞈ tiˉ pehˍ leh chaw yaˇ haˍ g'awˇ la tuˬ, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le. Chaw maˇ maˇ suh tuˬ yawˇ hui dawˇ law-a ve hk'e, chi beuꞈ chaw hiˉ hpaˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ve awˬ hk'aw lo 500 laˬ g'aˇ tiˉ leuˉ tuˬ yawˇ hui dawˇ law leh te taˍ ve tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˬ le, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw haˍ g'awˇ leh chaw suh maˇ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ, teˇ nyi k'o, yawˇ hui htaꞈ tiˉ cuˇ leh, neˇ haiˬ ve naˍ baˍ mehˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ naˍ baˍ mehˆ oˇ ve neˇ tiˍ leh, yawˇ hui maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh te tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ jiˆ loꞈ-e chehˇ ve, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve a laˬ hk'e teˇ shehˉ laiˬ hpaˆ gaˬ-oˬ le, toꞈ chehˇ ve a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ shehˉ laiˬ hpaˆ gaˬ-oˬ, paw sha jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve hk'e te leh, Yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha te chehˇ ve le, awˬ ha shaˍ deh chehˇ ve hpaˇ eˍ naˍ eˍ hk'e ve le, daꞈ la teˇ hpaˍ k'o naˇ le, oˇ hk'e ve chehˇ kuiˬ le. Hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ htaˇ ngaˬ liꞈ henˇ chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw yaˇ miˇ haˉ tehꞈ g'a ve miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a ve le, puˍ eˉ hpawˇ hteˇ meh ve le, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo yehˬ te taˍ ve teˇ hpaˇ laˬ hpaˆ yehˬ te a ve kaꞈ toꞈ baˬ peu eˬ ve le, a viˉ teˇ hpaˍ, toꞈ baˬ peu eˬ ve yoˬ. Hk'e te a viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ ca nyi htaˇ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a hk'e le haw jaˇ chiˇ jaˇ leh toꞈ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Yawˇ hui te chehˇ ve a viˉ teˇ hpaˍ, hk'e te leh, chi hk'awꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ, chi beuꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo toꞈ chehˇ ve ceh maˇ heˆ. Aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ Hawaii awˬ hk'aw lo toꞈ ve le. Hawaii awˬ hk'aw lo toꞈ jaˇ le. Chaw kaꞈ suh maˇ ve laiˉ ha suh ve Hawaii awˬ hk'aw lo ve toꞈ ve le. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ a viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ g'aꞈ ca hpfuhˆ nyi htaˇ, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ law le. Ngaˬ g'a nyi htaˇ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hawaii awˬ hk'oˆ lo moˬ naˆ tawˉ naˆ hoꞈ ve moˬ diˬ, naˆ tawˉ hehꞈ ve le, naˆ tawˉ naˆ hkeuꞈ ve moˬ diˬ, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ nyi maˇ mawˬ tuˬ caꞈ poˍ le. Chi caꞈ poˍ kaꞈ maˇ heˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve ดาวเทียม cawˬ chehˇ a law ceˇ le. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'oˆ lo le, Hawaii awˬ hk'oˆ lo caꞈ poˍ oˇ ve ดาวเทียม k'oˆ ve le, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ ve oˇ kaꞈ cawˬ taˆ cawˬ yaꞈ te leh, yawˇ aˬ miˍ bawˆ toˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ miˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo Hawaii awˬ paˇ lo Hawaii hk'aw lo aˬ miˍ bawˆ toˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo toꞈ chehˇ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hk'a dehꞈ ca nyi htaˇ a viˉ teˇ hpaˍ, moˬ naˆ hoꞈ moˬ diˬ le, naˆ tawˉ naˆ hkeuꞈ ve moˬ diˬ awˬ hk'oˆ lo taˇ hkuiˇ htaˇ, aˬ miˍ chi toꞈ tawˆ la ve, moˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ nyiˇ kaˇ htaꞈ g'a mawˬ ve le. Moˬ naˆ tawˉ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ nyiˇ kaˇ g'a mawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ bawˆ tawˆ la ve le. Aˬ miˍ bawˆ toˉ ve le, taˇ hkuiˇ htaˇ shu maˇ g'a shiˍ maˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ hk'aˇ faˉ maˇ g'a le. Chi beuꞈ teˇ cawˬ hk'e a shu kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ โทรศัพท์ g'aˇ hteꞈ yehˇ chehˇ ve pa taw leh, a shu kaꞈ awˬ ha htawnˍ g'a taˍ ve le. Chi htaꞈ ca nyi htaˇ a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ, chi hk'e te leh aˉ nyi hk'awꞈ Hawaii awˬ hk'aw lo toꞈ leh chi hk'e te mawˬ leh, laꞈ htaˉ cawˬ chehˇ htawˇ, chi beuꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ oˇ hk'e te leh caꞈ poˍ oˇ hk'e te leh moˬ diˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ oˇ ve bawˆ toˉ chehˇ ve htaꞈ mawˬ chehˇ htawˇ, awˬ lawn teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a leh awˬ lawn yuˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui miˬguiˬ awˬ hoˉ awˬ na chaw haiˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui jehˬ daꞈ leh te chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ lawn te g'a tuˬ ve maˇ cawˬ le, a viˉ teˇ hpaˍ, maˇ cawˬ. Chi pa taw leh a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ lawn chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na a hk'e le ca hpehꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ le. Mvuhˇ cha chiˆ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Mvuhˇ kaˆ yaˇ hpehꞈ ve le, a viˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ kaˆ yaˇ hpehꞈ ve. Hk'e te leh leuˉ leh, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ oˇ a ciˉ awˬ hawˉ hpawˇ lo โคราช le, โคราช เขาใหญ่ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve, oˇ kaꞈ kaꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ le, shu awˬ ha htawnˍ g'a ve chi beuꞈ โทรศัพท์ hk'aw tawˆ la chehˇ-aw, caꞈ poˍ maˇ mawˬ jaw ve g'awˇ e ve aˬ miˍ ba puiˉ ve caꞈ poˍ le, oˇ ve laiˉ haˉ laiˉ haˉ mawˬ ve le, aˬ miˍ kaꞈ oˇ kaꞈ toꞈ tawˆ la ve a viˉ teˇ hpaˍ, a tuˬ cawˬ jaˇ a viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw miˬguiˬ chi ve htaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te luˬ leh, chaw yaˇ haˍ g'awˇ leh, chaw yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ-oˬ. Teˇ nyi k'o yawˇ hui g'a cuˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve law tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ le, a viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te a viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, yawˇ hui caꞈ poˍ ciˇ leh aˬ miˍ bawˆ toˉ chehˇ ve chi k'oˆ ve a viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve tehꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve laˇ chi ve k'oˆ taˍ ve, cawˬ ve a viˉ teˇ hpaˍ, cawˬ ve le. Chi pa taw Liꞈ hpu oˇ ve htaꞈ teˇ kaꞈ nyiˇ kaꞈ bvuhꞈ keu a ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ keu a ve, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ keu a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ tawˆ la k'o, yawˇ anˇ tuˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le. Anˇ tuˬ te tuˬ yoˬ. Anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ leh anˇ tuˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve kanˇ paˆ maˇ heˆ ceˇ. Heˍ ve kanˇ paˆ ceˇ. Heˍ ve anˇ tuˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha hk'e le kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ heˆ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ cuˇ yiˍ aꞈ ca yehˇ leh te a ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ a viˉ a nyi htaꞈ a ciˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve le, a viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 11 maˬ te leh 13 le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 11 leh 13, chi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ tawˆ la htaˇ, yawˇ hui tawˆ la htaˇ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le te tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ ce yaꞈ laˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ shehˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui te chehˇ ve ngaˬ hui liꞈ hpu chi ve htaꞈ g'aw nyi-a le. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ hkaw htaꞈ shuˍ ve awˬ hkaw nyiˇ maˬ cawˬ leh, cawˇ shehˍ ma tawˇ yaw ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ tawˇ yaw ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh lehˬ, awˉ lawˉ tawˆ la ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yehˇ ve yoˬ. Suh lawꞈ lawꞈ dawˆ hk'aw taˍ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw na-e la peuˬ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˉ lawˉ teˇ hkeh htaꞈ miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hui oˉ k'oˍ pui tuˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh te ve yoˬ. Uiˍ ve awˬ heˆ, choˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ na le. Uiˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te maˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma lo te leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a gaˬ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ aˬ miˍ htaꞈ ce la tcuh ve yoˬ ce. A ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui anˇ tuˬ kanˇ paˆ te ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo aˬ miˍ ce yaꞈ la hk'e yawˇ hui awˬ heˆ te ve ceˇ, anˇ tuˬ kanˇ paˆ te ve ceˇ. A ve teˇ hpaˍ, chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve kanˇ paˆ maˇ heˆ. A ve teˇ hpaˍ, chi beuꞈ yawˇ hui te chehˇ ve le. Yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve, caꞈ poˍ ciˇ leh yawˇ hui moˬ diˬ moˬ naˆ tawˆ-e ve awˬ hk'aw lo faˉ taˍ leh caꞈ poˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ le bawˆ tuˉ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, แสงเลเซอร์ k'oˆ ve le. Oˇ ve แสงเลเซอร์ k'oˆ ve, oˇ ve hehnˇ jaˇ ve le, aˬ miˍ bawˆ tuˉ g'a ve. Hk'e te leh ngaˬ hui chi ve maˇ heˆ heˆ ve kanˇ paˆ, heˍ ve kanˇ paˆ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ ve le. Choˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Pawˇluꞈ oˇ htaˇ kaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve le. A ve teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ taˍ ve, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh nyi-a le. A ve teˇ hpaˍ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 8 maˬ te leh 9 maˬ le. Hk'a geh na shaˍ le. A ve teˇ hpaˍ, tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, chaw oˇ ve htaꞈ meuˆ pehˍ leh, yawˇ hk'a tawˍ lehˆ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ htaꞈ le, Yeˍsuˆ laˬ leh te luˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ laˬ ve lehˬ, Saˍtanˍ te taˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh laˬ tuˬ yoˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ, choˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ na le, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu htaꞈ heˍ yuˬ tuˬ awˬ heˆ leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, choˬ kaˬ lo le, choˬ kaˬ lo ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Heˍ ve kanˇ paˆ le, a ve teˇ hpaˍ, heˍ yuˬ ve kanˇ paˆ le, awˬ tehˬ awˬ na ve kanˇ paˆ maˇ heˆ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ le, chi beuꞈ yawˇ hui te chehˇ ve anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve kanˇ paˆ maˇ heˆ le. A ve teˇ hpaˍ, hk'e te leh, chi ve awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Heˍ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai nyi k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e le, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo heˍ ve laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. A ve teˇ hpaˍ, heˍ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. A ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui chi beuꞈ cuˇ yiˍ teˇ maˬ caꞈ poˍ oˇ ve ciˇ leh aˬ miˍ bawˆ toˉ ve ceh maˇ heˆ. Yawˇ hui chi beuꞈ yawˇ hui cuˇ yiˍ daꞈ jaˇ ve pa taw, moˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve moˬ hk'e le kaꞈ yawˇ hui te g'a ve, naˆ tawˉ-e ve moˬ kaꞈ yawˇ hui te g'a ve, aˬ htoꞈ ma te yawˇ hui oˇ hk'e te ve le. Yawˇ hui aˬ miˍ toˉ gaˇ k'o, aˬ miˍ bawˆ toˉ gaˇ k'o, moˬ oˇ ve te sheˍ ve le. Moˬ oˇ ve yawˇ aˬ miˍ toˉ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo moˬ oˇ ve te tawˆ la leh, moˬ oˇ ve naˆ tawˉ naˆ hoꞈ te laˇ k'o, yawˇ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo caˍ puˍ ciˇ yaꞈ la leh, moˬ diˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, aˬ miˍ hk'awˇ bawˆ toˉ chehˇ ve le, yawˇ hui oˇ hk'e te chehˇ ve. Aˉ nyi hk'aw htaˇ Hawaii kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve mehˍ. Aˉ viˉ teˇ hpaˍ, chi teˇ pawˆ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve le. Ngaˬ hk'a dehꞈ ca hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e te hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le, aˉ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh yawˇ hui chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ leh yawˇ hui ve awˬ moˍ chi ve miˬguiˬ chaw yaˇ nyi ma g'a tuˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ yawˇ hui htaꞈ yonˍ g'a tuˬ le, yawˇ hui lehˬ chaw daꞈ yoˬ tehꞈ nyi mawˬ piˇ tuˬ, miˬguiˬ chi ve chiˆ jaˇ awˬ lawn g'a gu law k'oˆ leh yawˇ hui awˬ lawn chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw daꞈ hk'e le te leh yawˇ hui mvuhˇ cha chiˆ jaˇ-oˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ, hpehꞈ haˍ jaˇ-oˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ kaꞈ heh jaˇ-oˬ k'oˆ leh, yawˇ hui chi htaꞈ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve te ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve kanˉ tawˆ la ve law le, aˉ viˉ teˇ hpaˍ. Chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ te luˬ chehˇ ve law mehˍ le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ piˇ leh yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh aˉ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ve htaꞈ yawˇ hui te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Teˇ nyi k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw, neˇ haiˬ yehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ chi yawˇ tawˆ la leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te k'o le, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ haˍ g'awˇ jaˇ, naˬ beuˬ kaꞈ maˇ jaˇ, yawˇ hui te hpehˇ chehˇ ve le. Maꞈ kaꞈ kuiˉ jaˇ, chaw kaꞈ haˍ jaˇ leh, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ jaˇ leh, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ k'o, yawˇ hui niˉ tiˍ leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ tuˬ, yiˇ chi ve htaꞈ tcuhˉ tuˬ, yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le, aˉ viˉ teˇ hpaˍ. Yawˇ hui oˇ hk'e te leh te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh aˉ viˉ aˬ nyi teˇ htaꞈ chi hk'e te leh, yaꞈ puiˉ awˬ lawn chi htaꞈ yuˬ leh shaˍ tiꞈ chi hk'e te piˇ laˇ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la k'o, aˉ viˉ teˇ hpaˍ, yawˇ hui htaꞈ maˇ cuˇ leh yawˇ ve naˍ baˬ mehˆ hk'awꞈ ha hk'awꞈ chi k'awꞈ yiˇ maˇ tcuhˉ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ vuiˬ caˇ pa caˇ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o, shu mvuhˇ miˬ hkawˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a. Yawˇ hui g'aˇ hteꞈ g'a tiˉ pehˍ tuˬ ve ceˇ leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, shu g'aˇ hteꞈ g'a tiˉ pehˍ tuˬ yoˬ le. Shu g'aˇ hteꞈ g'a tiˉ pehˍ yoˬ. Yiˇ chi htaꞈ maˇ tcuhˉ k'o le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui lehˬ, Hkriꞈ yaˇ lehˬ, yiˇ chi lehˬ neˇ haiˬ ve kanˉ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw leh, maˇ tcuhˉ k'o yawˇ hui g'aˇ hteꞈ g'a tiˉ pehˍ tuˬ yoˬ le. Aˉ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ ve le awˬ hk'aw kaꞈ bvuhꞈ keu taˍ peuˬ mehˍ awˬ lawn chi ve le, aˉ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh aˉ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ awˬ lawn chi ve ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Chi beuꞈ yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ chi ve chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ tiˉ pehˍ chehˇ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ te sheˆ chehˇ ve le. Chaw haˍ g'awˇ tuˬ, naˬ gawˬ tuˬ, chaw suh tuˬ, G'uiˬsha te taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ yawˇ hui miˬguiˬ chi htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ chehˇ-oˬ le. Shaˍ leuˉ leh Covid kaꞈ te hpehˇ le, vaccine kaꞈ te tawˆ la leh, chaw htaꞈ juˆ keu leh chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ tiˉ pehˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ uˉ peˍ hk'aw yaˇ ehˉ kaꞈ tiˉ pehˍ ve le. Oˇ ve kaꞈ le, hawˉ hk'aˆ chaweh hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve awˬ liˇ, yaˇ miˇ chaweh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve awˬ liˇ, chi beuꞈ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ k'o, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ bon yaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˇ hk'e te leh hawˉ hk'aˆ chaweh hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaweh yaˇ miˇ g'aˇ hteꞈ heuˆ daꞈ tcuh chehˇ awˬ lawn le. G'aˇ hteꞈ heuˆ daꞈ tcuh chehˇ awˬ lawn. Awˬ liˇ chi ve a laˬ hk'e 107 mvuhˇ miˬ ha lehˬ leh yehˇ chehˇ-oˬ ve le, shaiˇ hto leh yawˇ hui kaꞈ awˬ liˇ chi htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, oˇ a viˉ teˇ hpaˍ, chi ve lehˬ kawˆ tuˬ jaˇ le. Haˉ chawˇ chi hk'e ve te a laˇ htaˇ, oˇ htaˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ leh Noˉaꞈ awˬ co-e hk'e le, a viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ hkanˍ chehˇ-oˬ mehˍ le. G'uiˬsha yawˇ maˇ hkanˍ chehˇ-oˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˆ haˆ yaꞈ la leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ taˆ-e leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˍ hk'awꞈ yawˇ hui kanˉ te ve haiˬ jaˇ ve kanˉ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na haˆ haˆ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ ve haˆ haˆ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui kaꞈ le hk'a dehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ hui maˇ yonˍ kaꞈ ngaˬ maˇ neˇ tiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ leh ngaˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ g'aꞈ nyi leh, yawˇ hui kanˉ tawˆ la leh taˍ te htaˇ leh yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ g'aꞈ nyi chehˇ ve yawˇ hui kanˉ te ve le. Chi pa taw chi lehˬ yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ mehˍ a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Leuˉ leh Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ, chi hk'awꞈ k'o, chi hk'e te leh aˬ miˍ toꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve g'aˇ hteꞈ maˇ maˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui nyi mawˬ ve k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ tawˆ la leh k'oˆ chehˇ-aw meh le. A viˉ teˇ hpaˍ tawˆ la leh k'oˆ chehˇ-aw. Chi pa taw a viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi ve htaꞈ te luˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve canˇ paˍ G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon yawˇ hui kanˉ g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ leh te chehˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a viˉ a nyi htaꞈ awˬ yanˇ chi suhˉ te leh chi hk'e te shiˍ laˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ ve a loˍ taˇ pehˬ-oˬ, miˬguiˬ haꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ ve haiˬ ve miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh chaw daꞈ chaw kehˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve chaw oˇ ve teˇ kaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a baˬ taˉ la tuˬ a viˉ teˇ hpaˍ, coˇ caˇ leh gu leh shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ yuˬ leh chi hk'e te leh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo a viˉ a nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ le a viˉ teˇ hpaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le.